Aichuk D 그러면 Khlai 방나 마롬네 마롬네 Dini tam ni bagai norok Thanao gero kanyan peke. Seng tini engkap sini besar thimani bagai seng tini Thanao graptar kanyani ma phaika tam ni himba sini besar dindi nang tongka thimani tabuk ba Bunai rok romja gyakho joto duijon ase romjago 7 jon ni bisingo te 5 jon hanya se tongkho abuni bagai borongno romnani bagai seng tini Thanao seng graptar khanya phayo tam ni himba borok romthung chini besar thikya aboro rongno borok ungko thung Bo Thanao phaike norok tini. seng tini Lephung sora Thanao Lembu sora. Emne tai khorob suk tongkho romjogna. te 5 jon tongkho Tai 5 jona. Norok koitani chimioro phaleke Thanao tini. 10 kan chini phaleja Emne borok romnani gosi angkan norok tammo sana. seng romnani gosi angkang kai sengno borok saili to seng para pura elaka seng bongni seng romnai borokno romnai chok borok romui ma nyangka kai sengno saili to seng abo nayo Gani ni bumungke. bung ko de Gusna bai thanga bismaro kun sada kirkya